Puilano chini Tiprasa chwngno hamjak tongnai chini sengkrak dopharokno belai belai hambai. Tini je ang nukjagwi samani karon khe omo hai chini bwskango Bidhan Sabha chongmari tongo, vote tongo. Aboni tei ang kisa kok sana muchungo. Tamni hwnmale chwng to tabuk onek naisigwi naikhe onek tola kwlwkjak, onek iring poroi, iring poroi wnglaijak. Ani bagwino chini bugra kaisa lama naituk twi phaikha Greater Tipraland hwnwi. Chwng obono chwng je bwskang Bidhan Sabha chongmari o chini Tipra Motha chwng kwrak khe chini sengkrakni phan bai chini je Tiprasa dopha hamjwk bai chwng bono pass khai rohorna nangnai. Aboni chini jati rokno ang koina muchungo chwng yang yang no uansukya oi. Chwng kaisa uansuk laisinai, chwng bahai khe chini future o chini bwsa bwtwi ani suk dukni bisingo chwng bahai khe twlang thangmano. Chwng jodi omo hai khe naisigwi thangkhe chini future tini khwnano kwmajak. Kwmajak bisingo tini chini langmao kaisa basa bai kaisa bo chini bubagra. Chini bubagra kwrwi khe chwng tak phano kwmajak. Eba chini borok baksa kwma borok siyako. Onyo bai kwlwkjak rang puisa nuk khe bui onek guri tongbaio. Chwng abono yakarwi chwng chini bubagrano naisigwi chwng taklai chongmari o chwng vote lainai, tamo chwng je joto je candidate bachanai, ang borokno jotono koina muchungo, chwng candidate no ni mwkhang naisiyaui, chwng bubagrano naisigwi chwng vote laino, nini ani hinyaui, chwng jotono thansa khe tonglainai, ragwi tonglainai, abono nono tei khe sana muchungo, chini 12 Takarjalani je, chini je 12 Takarjala khopjaknai rokno, chini bachakha chini sir Biswajit Koloi. Chwng bono bo chwng kwplai khai rohornai. Onek borok kaham borok bo, agini simi borok chini jatini twi, chini dophani twi samung khai phaijak. Tini bubagrani logi onek kha tongthogo je chini candidate je 42 ta seat o chwng bachamani. Borokno belai belai ang hambai yapharo, norok je omo hai khe samung khaino, tini bubagra bo nwng samungno hamjagwi, tini omswk khe norokno candidate chongwi rwkha. Belai belai tongthok kha bo. Tripura hasteni actor comedian wngwi sinijak Lila bubagrano bwskangni chongmari o kwplai khlainani bagwi kok kwcharkha, jotono pal baksa khe bubagrano kwplai khlaidi hinwi kok kwcharkha. Haikhe bayapsong phaidi, chwngbo bwskangni chongmari o chwng bubagrano kwplai khlainai, kwbangma vote bai khe chwng kwplai khlainai. Haikhe bayapsong tinini video ni bagwi amswkno, haikhe next video malai phinai.